Haleluya, haleluya. Ndi kha vhafunzi vho Mantsha Friday. Ndo vhuya futhi na mulaedza wa maanḓa manzhi nga maanḓa ndi khou ri vhathu vhashu. Na vhe ngo nyanga u tou funḓedzwa no ambara vho na vhanna vhashu. Khombo ri kho ḓivha na musidzana zwa zwino no kho ḓi tou ambara full pant. Vhathu vhashu. Na muthu o sokou tou ambara na ḽipenti ḽa maluvha ri ḓivhi ri khou nyanga uri ri tou mu sheledzana. Khori vhathu vhashu dzi hone dzi lace vhathu vhashu ḓo ita vho tshi ambara vho zwithu zwi re sexy. Ene na matukana aya ane a sokou tou ambara mashudupeni ao. Khori vhathu vhashu kha vha dzhielwe vhasadzi ha vhathu. Kha vha dzhielwe vhasadzi, kha vha ḽelwe vhasadzi ha vhathu no sokou tou ambara madzhutupeni avho. Munna wa vhukuma u ambara boxer vhathu vhashu a ḽi tendele ḽi a ḓi thu ḽa ṋembelela. Ndi ḽi khou tea u tonga muswinki vhathu vhashu ḽa ṋembela ḽi free. Futhi ḽa sokou dzula ḽo patiwa. Khori vhathu vhashu aya ri tsha ḓo ni funḓedza vho no to ambara havho mani. No no aluwa mani.